Ubungasandilindi nokuba ndithathe umfazi, ubungasandiliki impawu ukubaleka ukuba ndisola ubuthakathi. Mama, uhambeleni ungandilumkisanga? Sinenkathazo yokuba sidibane neengxaki ezilapha esithubeni, sithathe sizibele nayo engengxaki yakho. Ezinye izinto zidinga nje umlomo wakho lokuthethe ngomlomo. Inkela yabantu bathanda izinto ezivukayo umntwa wakho. Enye indoda yenza omnye umzekelo ithethe imithi omnye uzulile kwelinye icala iphethe ilongwe lasetrafiki. Ndiyabuza into yokubana ungakhetha ntoni into yokubana ndikuvase ngaloo mzi uwubonayo ndikukhandileyo apha. Ndibawufuna imali engakuweka. Abantu abaninzi bathe xa bephendula siphambene ilongo lasethaveni nokwalibona ibizaba sesentlango. Apha ndiqiniseke into yoba lokukhande imithi lo wadibanisa imithi engemithi ngemithi ekhuphe loo mithi wentlango. Ukuba bezofumanisa nje mkhulu into yokubana kwalo uguqiweyo lelalongwe into enayo elalongwe lasethaveni eguqiwe ogqiba lona wazokuthengisela nge-6,000 ngokuba eyazi into yokuba inkomo ka ihamba ethafeni itya yonke into le, itya imithi ngemithi, futhi laa mithi iyidibanisa nje xa ingayibulali inkomo kutsho ukuthi nawe iyakwazi ukuphilisa ngoba ayibulali inkomo yokoko iyayiphilisa. Yiyo ke ngoku laa nto ndiye ndathi xa kucaba udinga into yokujonga kuyo ukuze izinto zikuxakileyo zisuke, uzuthatha imali ekhanyayo uyishwabulele wagqiba uyayiphosa phaya ubona into yokuba ezo zinto azilunga na. Ngesizathu sokuba ngaphakathi kuthi sonke ukubuthixo, singoothixo thina zinto, akekho omnye uthixo kwenye indawo. Sithi aba bazawudala ezi zinto empilweni zethu. Ndicinge le nto xa uhleli wedwa endlini ufikela zezaa ngcinga nokuba ndiyahlupheka, iba khona indlela icebisa laa ngcinga into yokubana icebo ingaleli, indlela ingayilena, ngokuba kutheni uzawuba nayo laa ngcinga ebonisayo into yoba sikho isisombululo xa isisombululo besingekho. Ngoba ngokuba kukho into ekwingxaki ithi loo nto isisombululo sikhona, ngoba ikho ingxaki engenasisombululo. Uthi naloo ngxaki ayongxaki yakho, qha wena uthatha ingxaki wayenza ingxaki yakho. Imfazwe yekhulu leminyaka eFrantiya niyilibele. Kowu! Anazi kwaloo Frontier country kanene ndinilibele. Ndithi imfazwe eyemkane kumkani ashiya umzi kaXhosa unxunguphele. Mhla behlela encochoyini bethumela izulu lezandla emahlathini befuna siphele, sincathame ezantsi kwabo singumdoda siphelele. Ezo zithonga zatsho abafazini esabashiya besiphekele. Ukuva kwethu isikhalo kwelo zulu lezandla sazincama sasondela, sachana nje intloko nesibini kubantu ababemlandela. Thina sesibaninzi sabuya sesibaleka. Xa kunamhlanje nina nilibele. Ewe mani nilibele ukuba okhokho bebeqhinwa ngedrati amasende, beqhawula iminwe, bengakwazi ukugximfiza abaqeshwe. Imisibane. Imimoya yendalo emlandela andilogqirha, kodwa ibona into endikhongozela le nto andiyihlawulanga zithubeni.